Ma bi xêr, şarê ma, ma bi xêr. Anqere, kuçê Menekşe de, ma bi xêr. Sima zanê, enê rojê 21 Gojikî de no semeda ma program esto. Ma enê rûpelan neşir kenê. Eno programê ma wo. Partîyê ma Deza-Par him Zazakî him Tirkî rûpelon neşir kena. Di rojo meştê zî ma neşir kenê. Çîyo ke ez vana ez pê şa ya, wextono ez doman bîya, qij bîya, tut bîya, ma keye de zonê xo neşkenê qise bikerê. Muzîk neşkenê goşî bidêne ser. Ewro ma her ca de pawênê zonê xo, sevê zonê xo xebat kenê. Zonê moya mordemî, zonê pîyê mordemî, ana sütü gibi helal, zonê ma helal o. Zonê ma helal o. Zonê ma sey şitê mayê ma o, berxudar bo. Ma şima pawênê meştê saet 19, yanî 7ê şandê de program wertê ma vajî kî partî ma Deza-Par. GMK Bulvarî de uca, reqem numara 29 qat şeşinî de ma şima pawênê programê ma esto. Bimanê weşî de bêrin. Çima ser amê. Çimanê ser yenê. Berxudar bo. Heh.